Siya ko magdagay yung padak nga, construction. Yan. Yung body ko. Yung Edmar Rafael. O, yan. Ganda ng timur. Pap dol. Hindi ang kitchen pero may dumi kakabsat. Halo. Nasakati panaghalo may. Ipapati iti agada lubeng. Ano nga pala ti kigaman niyo. Tapno madanuman pabutan tayo. Danuman tayo kakabsat yan. Kakabsat. Balik dua ti timplan mi. Natimplan mi ito iwan. Narikaduan mi ito ikolan. Bukas mo. Timplan ni body. Pagkaya mo ito kwa ajay.